Ydych chi'n dal i aros am yr adeg iawn i drafod troi organau? Os aroswch chi'n rhy hir... Na, wedodd hi ddim gair. Allwch chi ddim cymryd hi. Na, mam! Falle taw dyna fydd yr ymateb. Siaradwch am roi organau. Neu falle bydd rhywun arall yn siarad ar eich rhan.